أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Накъостий, вежарий, вай дина къамел дара Закаев прокурор ву бохучо арабаьхна сацамаш тӀехь. Диъ-пхиъ де хьалха хӀокхучуьра интернет галъяьлла, и болх чубаккха аьтту боцуш виснера со. ХӀинца тхул тӀаьхьа хӀокху берашкара вовшахӀоттийтина, и къамел кхунах хӀоттийтина, вай хьалха дина долу къамел интернет дӀа а яьлла висина долу цу хьокъехь. Чудоккхуьйтур ду вай, Дала мукъалахь. КхидӀа хьовсур-кх шу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, селхана томара ала лууш вацара со, хьалха цара къамелаш дичи а, ца луучийн лаам ца баккха а, мостагӀийн луур ца даккха а, делахь ца аьлча ца волуш хьал ду. ТӀаккха хьо вистхилахьара, хьо ала а, хьо вист ма ца хилий, вистхилахьара бохуш нах бевлла. Цундела юкъара хьал ду хӀара, кхунах дерг вай олуш ду, ца аьлча меттиг ца хиларна кхунах дикачу агӀор дерза лууш нийят диканна долуш, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀинццалц мила ву хиъна хезна а вац, Багашев ю ма цуьнан фамили, Закаевский прокурор ву аьлла, тӀаккха цхьацца сацамаш чу баьхна хьашт доцуш болу. Цул хьалха ваха а хевшина емал бира со юкъахь волуш йолу ассамблея цӀарах емал деш къамел дира, цуьнан накъостий емал беш, цул а хьалха догӀун юха бартана арабаьхна болу барт маршонна аьлла кегий нах, царна цӀераш тохкуш. ХӀинца тӀаьххьара арадаьлла сан юьртахо ву, шен юьртахо ву аьлла ца боху аса, сайна и шиъ вовзарна боху. Эвлара юьртара хиларе терра. Воккха ши стаг ву и шиъ. 70 шарал тӀехваьлла ву Махьмуд Бибулатов. 70 шаре гӀаьттина ЯрагӀи ву Сулума, массарна вевзаш. И ши стаг а тоьшаллица боху аса сайн хааре терра, оха маршонан некъаца Дудаев валий дуьйна, нохчаша гулам балий дуьйна, хьалхе дуьйна ара а ваьлла лелла ши стаг ву уьш. Кхетам шайн хиларна, маршо езарна, къам дезарна ара а ваьлла лелла. ТӀаккха шайн хирг дина бу уьш, хьанал къа а хьегна цара, халонаш лайна цара, хьанал чекхваьлла ши стаг ву и шиъ. ТӀаккха оцу шинна дӀа а даьхьна, тӀаккха зуламхо ву аьлла кхайкхош, и сацамаш арабаьхна. Зулам аша деш дерг ду. ТӀаккха ЯрагӀи Махьмуд вац зуламхо, я ассамблея яц зуламхо. ТӀаккха шайна езачун цӀераш тохкуш, шайна ца везачун вон цӀераш тохкуш, ваха а хевшина дӀо, цхьа а дин доцчу нехан дуй, амалехь болх беш ду-кх шу. ХӀара дуьне кхардош. Нохчийн маттахь арадаьхнехьара ша дара. Нохчийн мотт аша лела а ца бора, язданца, йозанца. ТӀаккха дерриг дуьненна хьалха ца дезар кхердош Ӏаш ду шу, и ца лууш Ӏад Ӏаш вара со, амма Ӏойла яц. Аша динчун цӀе ца йоккхуш. Аша динарг ду зулам. Аша оцу маршонах, оцу маршонан байракхах, правительство ю бохуш долу шайх а, хӀара нах догӀун дӀакъестош, дӀакхербеш. Шайн хиг ди-кх аша. Вай шуна реза воцург догӀуна ямартхо хила везаш ву. Шу догӀун муьлш ду, эвлаяаш, пайхамарш ду шу, шуна нах реза хила аша мел динчунна. Аша деш дерг цхьа лартӀа хӀума делахьара, тхо даккхий деш Ӏийр ма дара. Вай аша беш берг гӀурт, зулам ма ду. Суна а тоха хӀинца аларна, цхьа ву алий, цхьа зуламхо ву алий, суна а тоха. Цхьа а хьесап дац аша тоьхчи я ца тоьхчи. Пайда хир болуш. Амма ду зулам деш, бохам беш, барт боьхначунна тӀе кхин а кӀарг беш бохош. ТӀе ца бахийта нах. ЯрагӀий шоьца шен ма-хуьллу, ваьлли и, тислуш ваьлли иза, хьалха а ваьлла дона, иттех шо хьалха дуьйна а барт бан гӀерташ ваьлли иза. ХӀара декъор гарашка а декъаделла лаьтташ ду вай хьал вовшахтоха гӀерташ. Со а хилла цуьнца, цо юкъавалийна оцу тобанна юкъахь. Кхин цул тӀаьхьа кхин цхьа тоба а яьккхина. Цул тӀаьхьа дона и гӀуллакх ца хилча, барт маршонна тӀе диллира шу хьовсийша. Барт хир бацара техьа кхунах? Цхьаьна хоржа доьрзур дацара техьа, нехан дегнаш ца духош? Аьлла болийна белхашна тахана и нах зуламхой аша кховкхош, кхайкхош хилчи, пачхьалкхана зулам деш, гӀазкхашна болх беш бохуш дона цӀераш тохкуш. И хӀун ду, Делах хӀунда ца кхоьру шу? Дин долуш волу стаг иштта хӀума олу, ийман тӀехь волуш волу стаг. Талла а теллина, хилчи а къайладаккха дезаш дерг. Бусалбанех хьал муха ду, дикачу наха хӀун аьлла? Оцу стагана тӀехь къаьркъа хир, къаьркъана хьожа еача, цунна тӀехь къаьркъа хир, цхьанна тӀе къаьркъа доьттина эр дара ша цунна, вониг мел ву ца аьлла. Цо со Дела ву бохуш дона къамел дичи, хӀан-хӀа, ФирӀавна ша аьлла долу, ша Дела ву бохуш, аят доьшуш ма ву эр дара ша бохуш. Хилла бу бусалбанех кхетам. Пайхамар хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эзар бахьана карадай кӀелхьарваккхалахь иза. Аша лелош дерг бусалбанех хӀума ду тӀаккха. Шу барт бохош ду-кх. И хӀун муьлгаш, я ара а йохуш дуй? Мичахь ю шу прокуратура, шу ницкъ? Пачхьалкхан деа хӀуманна тӀехь лаьтташ яй? Мохк, низам, оцу махкахь долу, оцу низам кӀелахь долу халкъ, цуьнан корти, царах кхоъ шуьгахь доцуш ма ду. Мичахь бу шу ницкъ, шу мохк, шу халкъ? Мелхо халкъ хьеста дезачохь, шун дикарш детташ виснарг ду, оцуш Ӏаш ду-кх шу. ТӀаккха шуна тӀехь мила хӀуттур ву? Шу бӀаьрг хьенан бузур бу? Аша деш дерг ду-кх зулам. Вай, субхьаналлахӀ! Иштта ма ца бо, барт ца бо, барт ца бо агӀо ю-кх ерриге а хӀинца. Аша хьан чу мел тоьхнарг, хӀокху тӀаьхьаллин кӀиран чохь. Нах реза хила вила яц шуна. Шуна реза ца хилча, нах догӀуна, мосса хила безаш ма бац. Аша уьш реза бан агӀо ма ю еш ерг. А пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цхьа хьадис далийна, дерзор ду аса, дах ца деш. Шаьш цхьа сацам бале, шайн гонахара хьал дусталаш аьлла цо. Аша и дуста а ца дустуш, аша сацам бахь, зулам хир ду шуна аша деш дерг. ШолгӀа аьлла цо, иштта цунна тӀедогӀуш долу. Шайн нийят дика дара алий, долчунна тӀе кхин а хьал доха ма доьллаш аьлла. ТӀаккха уьш лоруш хилчи, хьадисаш лоруш хилчи, бусалбанех юкъаметтиг лоруш хилчи, бусалбанех юкъаметтиг тарлуш хуьлу. Кхетаме хуьлу, вовшийн барте хуьлу. Аша деш дерг ша дерриг нисса бӀостанехьа ду-кх. Оцу мостагӀаша лелош долу герз ду-кх аша лелош дерг. Шайна реза воцчун цӀераш етташ. Ва нах шайна реза бан хьовсийша, цулле шайна реза воцчун ду, вон цӀераш ца кхохкуш. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.